temeli 1960'lı yıllarda atılmış olan Hassan İnşaat Makine Sanayi ve Ticaret Limited şirketi, çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren şirketler topluluğunun çatısını oluşturmaktadır. Dekor ve DKR tescilli markaları altında 350'den fazla ürün çeşidiyle inşaat el aletleri sektöründe lider konumda olan Hassan, değişime verdiği önemle 2009 yılında dev bir adım atarak Çayırova Kocaeli tesisini ülkemize kazandırmıştır. 21 bin metrekare kapalı alanda üretimin yanı sıra yönetim, planlama, pazarlama ve satış fonksiyonlarını da yürütmektedir. Yurt içindeki pazar liderliğini koruyan Hassan, ISO 9001-2008 kalite politikasıyla ürün, hizmet, güven ve ticari anlayış kalitesini onaylatmış, ürün gruplarına göre Türkiye'nin en büyük üretim tesisine sahip nadide kuruluşlardan biridir. ISO 9001-2008 kalite yönetim sistemi. Dünyada enformasyon, teknoloji ve iletişim alanındaki büyük değişimler firmaları kıyasıya bir rekabete ve her geçen gün farklı gelişmelerin yaşandığı ekonomik bir yarışa itmiştir. Mevcut dünya düzeninde ayakta kalabilmek, tüm sektörlerde müşteri ihtiyaç ve beklentilerine uygun ürün ve hizmet üretiminin sağlanmasıyla gerçekleşebilecektir. Bu da ancak işletmelerde tasarım aşamasında başlayarak üretim, pazarlama ve satış sonrası hizmetlere kadar tüm aşamaları kapsayan ve sürekli gelişmeyi hedefleyen kalite yönetim sisteminin uygulanmasıyla olacaktır. Ham madde kalitesi. Ahşap modellerde birinci sınıf buharlanmış ve fırınlanmış kayın kereste kullanılmakta, özel olarak Hassan standartlarına uygun hazırlanmaktadır. Plastik ham maddeler, CE normunda ISO 9001-2008 kalite sertifikalı olup, Avrupa'nın önde gelen üreticilerinden ithal edilmektedir. Yay çeliği ve paslanmaz çelikleri çeşitli kalınlıklarda, özel speklerde ve sertliklerde uluslararası standartlara uygun olarak Almanya ve İtalya'dan ithal edilmektedir. Üretim aşaması. Tüm ham maddeler standartlara uygun olarak çeşitli testlere ve kontrollere tabi tutularak giriş kalite kontrol onayından geçirildikten sonra üretim aşamasına geçirilir. Ürünler büyük bir titizlikle uluslararası kalite standartlarına göre üretilir. Yarı mamuller proses kalite kontrol aşamasından geçerek üretim bantlarına düşer ve bir sonraki aşama için yoluna devam eder. Üretilen ürünler etiketleme ve paketleme öncesinde müşterilerimizle buluşmadan önce son kalite kontrolünden geçer. Üretim proseslerinde kullanılmakta olan makine ve ekipmanlar da Ar-Ge faaliyetleri çerçevesinde mekatronik tasarım ilkelerine göre tasarlanmakta ve üretilmektedir. Şirket makine parkurunun %70'lik bölümü araştırma geliştirme faaliyetleri sonucu tasarlanmış ve üretilmiştir. Sevkiyat kalitesi. Hassan B2B bayi iletişim platformu sayesinde online gelen siparişler hazırlanıp sevkiyat için araçlara yerleştirilir. Ürünler anlaşmalı kargo şirketiyle Türkiye'nin en uzak köşelerine bile en kısa zamanda gönderilmektedir. Her bir kutu ve müşteriye giden her kolide Hassan güvencesi vardır. Personel kalitesi. Tüm şirket çalışanları eğitim, bilgi ve tecrübeleri doğrultusunda seçilmekte, iç ve dış kaynaklı düzenli eğitimlerle yeterlilikleri arttırılarak iş gücü kalitesi sürekli geliştirilmektedir. İdari kadro her biri kendi alanında uzmanlaşmış bireylerden oluşmaktadır. İhracattaki etkinliğimiz. Hassan iç ve dış ticaret, yurt dışı fuar katılımları, müşterilerine satış ve ürün tanıtım eğitimleri ve genel görüşme ziyaretleri gerçekleştirmektedir. 4 kıtada 50'den fazla ülkeye ihracat gerçekleştiren Hassan, Avrupa, Rusya, Orta Asya, Avustralya, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'ya kendi marka ve kalitesini kabul ettirmiş, ihracatta bir dünya şirketi olma yolunda attığı adımlara hız katmıştır.
Türk markasını vurduğumuz bazı ülkeler. Hassan, ürün ihraç ettiği ülkelerin sayısını arttırmakta, bu amaç için gerekli stratejileri güncelleyerek geliştirmektedir. Hassan, 1960 yılından bugüne yenilenen teknolojisiyle, erişilmez deneyim ve uzmanlığıyla yoluna devam etmektedir.